Kan um sual ah ka hin kan program tlangpi ding ka van chim hmasa la. Chairman Salai R. Lahnim, Assistant Secretary LMG keimah hi ka si le. Salai ti kha mi tampi in buainak si tawn. Tuzan hi chance ṭha si ruangah tlawmpal tein ka hun chim ta la. Tian duhsah huamsam in e kan caan cu kalpi ko hna usih law. Salai timi hi Laimi i kan unau le aso pawl i biafang a si. A sullam cu tlangval tinak hna si le pasal ṭha tinak hna zong a si. Le keimah hi pasal ṭha ka ti ka si ka ti duhnak a si lem lo. Kan hmannak sullam cu i pumkhat kan duh ruangah khuachak le khuathlang vawleicung Laimi i pumkhat hna usih ti kan duh ruangah kan hmannak a si. Le tlangval tinak taktak zong khi a va si ngaingai lem lo. Tahchunhnak ah Brigadier T. Sailo cu patlingpi patarpi a va si ko cang nain i Mizo kan unau pawl nih an chim tawn ning ah Mizo tlangval Brigadier T. Sailova an ti tawn. Kha bantuk meaning sullam kha Salai ti ka zawn i kan hmannak nih hin an ei ti kha hngal hna usih law ka duh. R kha Ramding Lian tinak si. Mah kha confusion um lonak ding ah hmasa bik ah ka van chimfian duh. Devotion kan hman piaktu ding hi Laimi kan pa Reverend H. Lalsang Liana, Pastor AOC bialtu sila. Report ah Pu LH Lalhmunmawi, Secretary LMG sila. Cun solo kan ngeih piaktu ding hi kan nungak Chuanvor Lai hlasak thiam Chapchar Kut hlukhla i mi song rak si cangmi nungak Mercy Remsang Muan si lai. Zung on biachim ding hi Laimi nih tuchan Laimi vawlei ah West Lairam i pa bik i kan i ngeihmi vawleicung Laimi i pumkhatnak ding lam tampi sialtu kan pa Pu C. Ngun Lian Cung, Chief Guest, LADC si lai. Cun hi dih hin solo kan ngai ṭhan hna lai i solo kan ngeihpiaktu dingah nungak si ma si lo cu ka thei fiang lo la puai lem lo kha kha cu a duhmi nan um nan rak hlat te ko la ke Lalthanpui College Veng si lai. Cu hnu ah cun biachim kan ngai lai i LMG zeitin kan ti la LMG hnulei i thazaang biatak tein a rak chuahtu a mastermind taktak a ngeitu Pi KR Chingpui nih LMG konglam he pehtlai in le tuzan zan caan i zungonnak program kan ngeih he i pehtlai in biachimnak a ngei lai. Cu hnu ah cun caan nih a kan onh a si ahcun K. Lalthanpui kha hlasa ding kan sawm ṭhan te lai i cu dih cun vote of thanks lunglawmhnak bia hi caan kan hman khawhnak ah siseh LMG hramthok in nihin ni tiang kar kan hlanak ah siseh lunglawmhnak bia chim ding in Pi Za Iang Treasurer LMG kan sawm te lai. Khakha kan caan neih dan ding cu a si. A hmasa bik ah caan kan program kan duan cia bantukin Pathian sin i pekchanhnak LMG hi minung lawng si loin van le vawlei sertu Pathian nih a kan hngalhpi a herh. Cu ruangah cun tuzan caan program kan hmannak zong hi a kan sertu Pathian nih a kan hngalhpi a herh. Cu ruangah cun kan ap a hau. Cucaah hmasa bik ah Pathian sin apnak caan a kan ngeihpiak dingin Reverend H. Lalsang Lian kan sawm. Atu zan September ni 7 kum 2023 zan suimilam 7 hi kannih Laifa Laimi India ram i a ummi lawng caah si loin Laimi vawleicung khua zakip i a ummi kan dihlak caah philh khawh lo dingmi caan, caan ṭha le caan sunglawi a si ko lai tiah ka ruat. Hi program Lairam Media Group i an suaimi le tuzan caan i hi program a tlamtlin khawhnak ding i a rami le lenglei ṭang i TV i an rak kan zohmi nan dihlak cungah lunglawmhnak bia ka chim i Pathian nih thluachuah tampi in pe ko hna seh tiah nan ca hrangah thla ka cam. Tuzan ah hin devotion caan hmang ding i thiah ka si tikah thlacamnak caan lawng si loin bia zong kam hnih khat cu van chim ve ka duh te lai i. Cu hlan ah cun Baibal biathiang rel in kan ngai rih hna la. Lamkaltu dal 17 a hme 24 in 27 dongh tiang rel hna u sih. Vawlei le a cung i a ummi thil vialte a sertu Pathian hi van le vawlei bawi a si i minung sermi biakinn chungah a ummi a si lo. Cu hleiah Pathian cu minung kha nunnak le thaw le zeizong vialte a petu a si caah minung nih an tuahpiak khawhmi kha a herhmi pakhat hmanh a um lo. Minung pakhat chungin miphun vialte kha a ser hna i vawleicung hin khua a sakter hna. A hlankan in an caan le an umnak hmun kha a khiahpiak hna. Hihi zeicahdah a tuah ti ahcun amah kha an kawl i an dah lengmang tikah khan a hmuh tal an hmu phum hnga maw a ti caah a si. Rom khuami hna sin i Paul cakuat kan rel rih lai. Dal 11 a hme 33 in 36 dongh tiang rel rih hna u sih. Pathian thangṭhat u. Pathian hi a va rum hringhran dah! A fimnak le a hngalhnak hi a va thuk hringhran dah! Biakhiahnak a tuahmi hi aho nih dah a sullam an phurh khawh lai? A thil ti ning hi aho nih dah an hngal khawh lai? Cathiang nih Bawipa cu aho nih dah a lungthin an hngalh? Aho nih khin dah ruahnak an cheuh khawh? Cham ṭhan dingin aho nih dah zeital an pek bal? Tiah a ti bang khan a si. Zeicahtiah zeizong vialte hi amah nih a ser i zeizong vialte hi amah thawngin a ummi an si. Amah caah an si dih. Pathian cungah sunparnak cu zungzal in um ko seh. Amen. Thlacamnak kan neih hlan i biahmaiṭhi tlawmpal te van neih ve ta ka duhmi cu atu i Baibal thiang kan relmi i an kan cawnpiak bantuk khan vawlei cung i miphun vialte hna hram i thawknak cu Pathian a si. Pathian sermi kan si. Mihrut zong an si ah, mifim zong an si ah, minauta an si zongah, mirum an si zongah kan dihlak in Pathian sermi le Pathian i a dawtmi hna kan si. Laimi hna zong hi Pathian i a sermi, a dawtmi miphun kha kan rak si ve ko. Aizawl tlang i kan rak um lio kum thong hnih le pali in pasarih karlak kum thum kan um lio ah khan Laimi he nifatin te aa kawngkawi i khua sami kan si. Kha lio ah khan kan Laimi konglam hi keimah phak tawk in ka rak dothlat ve tawn i atu ah hin Laimi hi kan dihlak in ting 20 le ting nga kan theih khawh ningin nuai 25 renglo vawlei cungah hin kan um. Cu lengah cun ram 30 le ram thum ah Pathian biaknak i pumhnak ngei kho in Laimi hi kan um. Vawleicung miphun i a rummi kan timi le kan zohchohmi US zongah khin Lai Baptist Church, Lai Khrihfabu hi Assembly kan timi ngaw hin an dir cang i hi Lawngtlai District ah hin Lairam Jesuh Khrista Baptist Kohhran hi minung kanmah theih ning in chim ko ning law sing hnih le sang ruk hrawng kan si lio ah US i Laimi Lai Baptist Church, Chin Baptist Church i member a simi cu 30,000 le sang nga reng lo an si diam. Cuti a si ahcun ramleng zong ah hin Laifa hi Pathian nih thluan kan chuah in an kan umpi ko ti kha Laimi hi kan thawng a theimi le kan biachim a rak ngaitu hna nih hin fiang tein thei hna u silaw Pathian kha a thar in thangṭhat cio ko hna u sih ti kha ka van chim duhmi a si. Holh zong Pathian nih an kan pek, awdawh zong an kan pek, Laimi mino hlasak thiam tete hna zong an kan pek, thawngṭha zong an kan pek. Zeizong vialte hi Pathian nih Laimi kan si ruangah khin pe loin an kan um lo, an kan pek ve ko. Miphun dang a pekmi bantuk thluachuah kha an kan pek ve ko. Amah belte Pathian thluachuah a co dingin le phur kho dingin kanmah utu kha kan i timhtuah i kan i sersiam a hau. Nihin ni ah hin Laimi hi Mizoram ah mi tlawmpal te lawng kan um tikah le Aizawl tlang lei hna Laimi a si ko i Laimi sining le miphun ṭanhnak le mah holh zei i a rel lomi mah sining zei i a rel lomi hna an um tikah Laimi ka si ti i ai chimmi hi tlawmpal te kan si ruangah hin tlawmte kan si rua ti i a ruatmi zong kan um kho men. Nain Mizoram zongah hin majority kan si Laimi hi ti hi Laimi nih thei hna usih. Kan sining kan thlau ciami zong kha kan cohlan ṭhan khawhnak dingin Pathian sinah thlacam bu in hal hna usih. Pathian zeizong vialte a ngeitu le laksawng i a pechan tawntu hna Pathian sinah khan kan thlau kan philh ciami zong kha a dihlak in a um dih. Cu ruangah cun Pathian sinah Laimi hna hi tlu lut hna usih, kun hna usih, khup bil in amah kha thangṭhat in bia hna usih. Cucun Pathian thluachuah kha thar in kan hmuh lai. Tuzan caan i Lairam Media Group pawl i hi program an suaimi hi kan ram le kan miphun ca le Pathian ram caah thluachuah phurtu le hramthoknak caan a si ṭheo lai ti ka ruat i lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha thlacamnak kan ngeih hlan ah ka van chim ta duhmi a si. Pathian sinah thla cam hna u sih. Maw Pathian, van le vawlei le a chung i a ummi vialte a sertu, tuzan caan ah hin kannih Laimi hna zong na sermi le na dawtmi miphun kan si ve ruangah hi caan hi a chuah khawhnak dingin kan unau le lungthin le ruahnak ah nang nih bia na rak chim i hi program a tlamtlin khawhnak dingin lungthin le ruahnak zeizong vialte a herhmi a tawlrelnak ah tlamtling tein nangmah nih na hruai hna i na umpi hna ruangah tuzan caan hi kan phan. Bawipa, na kan hruainak le na kan umpinak, na thluachuah kan cohlanmi vialte ruangah hin kan i lawm tuk hringhran i tuzan ah hin Bawipa, a hmaisa bik ah lunglawmhnak bia na sinah kan chim. Hi kan program hmanmi hi tuzan caan ca lawngah si loin hi program hmang hin kan Lai miphun kha kan i ṭhangh khawhnak dingin le na ram ca le miphun le ram caah kan lungthin le kan ruahnak kha aa ṭhangh khawhnak hnga hi kan program tuzan caan i kan hmanmi hi kan ram le kan miphun ca Bawipa zaangfah tein thlua kan chuahpiak ko tiah na zaangfahnak kan in nawl. Tuzan caan i kan caan hman lai dingmi hi na kut thiang ah kan in chanh. Zeizong kan tuah lai nangmah le na ram ca i sunparnak thluachuah phurtu a si khawhnak hnga nang nih kan umpi law kan program hi caan hram kan thok in a dongh tiang hung kan hruai in kan umpi ko tiah. na kut thiang ah kan van in chanh. Cun hi KT Vision tang i hi media group Lai channel a kal cuahmah dingmi hi Bawipa nang nih thlua kan chuahpiak law hi KT Vision a ngeitu Pu Kung te le a chungkhar le hi KT Vision i rianṭuantu vialte hna zong hi a thar in nang nih thluachuah pe ko hna. Cun kan ram kan nu le kan pa Pu Singun Lian Cung le a chungkhar nu Pi KR Chingpui le an chungkhar hna ca zongah thla kan cam. An lungthin le an ruahnak kan ram le kan miphun ca i an pek chanhmi cu thawk i nihin ni caan zong a hung chuah ruangah hin kan i lawm tuk hringhran. Zeizong vialte kan tuah, kan sermi, kan tawlrelmi hi nangmah sunparnak caah si ko seh. Kan caan a hramthawk in kan nunnak le kan pumsa kan dihlak he na kut thiang ah kan in chanh. Kan sualnak le kan palhnak rel cawk lo ngaihthiamnak he hi vial hi khamhtu na fa Jesuh Khrih min thiang in na sinah kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Pathian sinah kan zunganak caan apnak a kan ngeihpiaktu kan pa Reverend H. Lalsang Lian na cungah kan i lawm. Atu cu LMG rianṭuannak siseh, kan news phuannak tete siseh, he pehtlai in report a kan pekpiak dingin LMG Secretary tlangval Pu kan ti le tlangval ti ding si tlangval LH Lalhmunmawi sawm hna usih. A hmasa bik ah tuzaan Lairam Media Group zung onnak caan a hruaitu Salai Arla Hnim le Lai Autonomous District Council Chief Executive Member upatmi Pu Singun Lian Cung le kan ram hruaitu a simi Executive Member hna le Member of District Council hna cu pinah thlarau lei a kan hruaitu pastor rual hna Lai holh ṭhanchonak ding i ka ṭuanpimi LMG member le hna le tuzaan i hika i hongmi vialte kan mi sawmmi hna nan hmai ah Lairam Media Group rianṭuan ning le a kal umtuning report a chim kho ding i ka hong dir hi nan lakah kaa lawm tuk le a hmasa in lunglawmhnak bia ka van chim duh a si. Lairam Media Group hi September niruk 2012 zanlei suimilam zan zanlei suimilam 3 le cheu ah Pu Singun Lian Cung in Lawngtlai Bazar ah dirhmi a si. A dirhnak sullam cu Laiholh ṭhanchonak caah Laiholh in thawngpang thar phuan siseh law KT Vision Media hmangin rianṭuan timh siseh tiah a si. Hi thil i ruahnak chuahtu cem cu PKR Chingpui si i hruaitu ah hi hna hi chiah an si. Chairman ah PKR Chingpui, Vice Chairman ah Pu K Hre Kung, Secretary ah Pu LH Lalhmunmawi, Assistant Secretary ah Salai R Lahnim le Treasurer ah Pi Za Iang, cun Advisor ah Pu Ti Za Kung le Pu Thang Cem Sang pinah Senior Advisor ah Pu Singun Lian Cung, Pu Ti Ti No Hmung le Pu Thang Cem Za Thang chiah an si fawn. Hi kan chiahnak sullam hi cu kan chim lo lung kha nan theihthiam ka zumh. Zeicahtiah cun kan ram hruaitu le hna hi an lungthin i an i tumtahmi cu kan miphun, Lai miphun kan sinak hin dir chuak u sila kal peng u si ti kha a si ṭhiamṭhiam ruangah hi member pakhat a si ve i hruaitu dirhmun an dir kha kan lungthin nih khan a zoh le cucaah cun hruaitu hin kan chiah hna a si. A taktak in committee hna ah hin voi tam hi van kan telpi lo hmanh hna selaw an lungthin le an thil ti in hi bu nih rian a ṭuan khawhnak ding hin tampi an langhter ti kha kan hmuh cangmi a si. Cun executive committee member ah hin minung 10 chiah an si rih. Cun news cell ah atu ah hin minung 13 an um i news editor ah minung panga le news reader ah minung pariat chiah an si. Technician zongah minung pathum chiah an si fawn i hi bu nih aa tumtahmi thawngpang thar phuan cu September ni 22 2012 zan suimilam 7 ah khan SSA BRC Hall Lawngtlai ah sungsai ngai in on a si. On a si thokin kum khat deng kan kal cang i relrem lonak nganpi a um ruangah thlakhat le a cheu hrawng thawngpang thar kan phuan khawh lo ti lo cu Pathian le mipi nan thawngin phuan ve thluahmah a si. Cun July kum 2012 thokin YouTube kum 2013 thokin YouTube ah upload a si i vulei pumpuluk in zarhtin te voikhat lengmang cu kan Laiholh tein thawngpang thar ngeih khawh a hong si cang. Hihi LMG i rian a ṭuantu rianṭuannak lawng si loin kan Lai an chia ve peng ruangah vawlei pumpuluk i kan Laimi hna nih kanmah Laiholh tein thawngpang thar hi an rak ngaih khawh cang le mah cu nih a tuahmi cu Laimi i pumkhatnak a si. Hi ti kan ruahnak leng hin i pumkhatnak a tuah. Feedback kan hmuhmi ahcun Norway ṭang hna, Canada ṭang hna, USA hna, Australia hna in kan rak don cang le mah cu nih cun kanmah zong nih kan ruah phak loin rian a ṭuan si ti kha tuzaan in report ah hin ka van chim duh le nan kan hngalhpi kha a ṭha in ka hngalh. Lairam Media Group hi dong loin a kal khawhnak ding hin Executive Committee meeting voi sarih atu tiang hin ṭhut a si cang. Thawngpang thar media hmang i phuan hi thil har tuk a si ruangah bawmhchanhnak hawl lo ahcun kal peng khawh a si lo. Cucaah cun hruaitu pawl nih ningzah zong ruat loin mi pumpak, Khrihfabu, ramhruaitu le cozah officer hna sinah bawmhchanhnak hal in an vak tawn. Tangka hi bawmhchanhnak lawng tein Laiholh ṭhanchonak caah aa pemi Lai miphun a dawmi zeimawzah nih an pek. Tuzaan ah hin caan kan ngeih tam lo caah a petu hna nan min nan pek zat hna kha ka van chim kho lo le nan ngaihthiamnak kan nawl hna. Tangka pinah a hmanrua in a pemi zong tampi nan um. Hi nan thil pek thawngin LMG nih materials hi hna hi kan ngeih. Wireless microphone pakhat, camera pakhat, computer laptop pakhat, computer desktop pakhat, generator pakhat, inverter pakhat, stabilizer pakhat, news reader ṭhutdan pahnih, thir cabuai pakhat le thil dang a hme deuhmi hna zong an um ve rih. Lairam Media Group zung ngeih kong ah hin report ka van chim duhmi cu kum khat deng Lairam Media Group hi a kal cang hnu ah KTV zone ngeitu Pu Ti Za Kung nih Lawngtlai Bazar i a inn a lawnter i thawngpang thar a caan te i phuan a si khawhnak lai Lairam Media Group zung asiloah center caah a rannak in a timhtuah. Cun KTV zone ah channel pakhat a kan bunh piak. Zaangfahnak in kut beng hna usih. Hi channel hi KT Lai Channel tiah logo chiah a si. Hi channel hin a tam khawh chungin program Laiholh in kalpi tim a si. Interview le special report le thil dang hna zong a herh bantukin hruaitu hna nih an ceihṭi hnu in kalpi a si te lai. Tuzaan i Lairam Media Group zungawn a si khawhnak ding cu khakha sullam cu a si. Chief Guest ca i kan sawmmi Pu Singun Lian Cung CEM LDC nih a kan onpiak ding hi kan i lawm taktak i zeicahtiah cun Lai miphun le ram caah ṭhanchonak pakhat a si caah ti kha a donghnak ah ka van chim duh. Ka lawm. Pu LH Lam Mawi sinin LMG rianṭuannak report ngei nuam ngai ke ka ngeih khawh caah cungah lungnak tampi kan ngei. Le atu cu bia lawng hi tlamtling kho lo. Cu ruang cun hna zong kan kem ve pah hau. Nungak hlasak thiam Mercy Remsang Muan nih Laimi kan si, vawleicung ah zapi um loin Laimi kan si ti hla ngei nuam ngai thiam ngang in van sa dingin atu kan sawm. Nungak Mercy Remsangmuan na cungah lungumnak tampi kan ngei. Cepti zu bang leng le val thinphang in Zeiruang ah vawlei cung Laimi cepti zu bang leng le val thinphang in kan um? Zeiruang ah tla nihin ni vawlei ah mah i zapi in kan um? Kha hlan i khan fiang tein forhfialmi kan ngei. Curuang cun Laimi i ṭhang tuah hna usih. Cepti zu bantukin um a cu ti lo ti kha van nolh ka duh. Mercy, na hla ṭha tuk hringhran. Kan i lawm. Atu cu zungonnak bia a kan chimpiak ding le atu LMG kan zung a kan onpiak dingin tuchan vawlei Laimi i pumkhatnak ca rianṭuantu West Laimi kan pa Pu Si Ngun Lian Cung, CEM, LADC sawm hna usih. Pu Chairman le LMG hruaitu pawl, ka District Council i ka ṭuanpi Executive Member le ka Deputy Chairman, he biaknak lei kan hruaitu kan pastor le pawl, Central Way le lei kan hotu le LSA lei tuzaan a rami vialte nan dihlak in zan kan in tlaih hna. Hmaisa cem ah tuzaan suimilam dar 7 le minute 35 ahhin Lairam, Laihnam, Laiholh ṭhan khawhnak dingin Lairam Media Group nih an buatsetmi, an tuahpiak, an kan tuahpiakmi channel lunglawm tein ka on. Tuzaan ah hin LMG hmalaknak in LMG dirh a si hi ropui ka ti le ka ngakchiat lio cun LMG timi kha a ṭihnung ngai cu. Ralkap bu nih an phurhmi meithal an phurh ahcun LMG kha a ṭhawng cemmi a si le tuzaan zong ah hin LMG hi hote hrangah cun ṭihnung ngai meithei. Mah cu tuzaan ah hin keimah pumpak lawng si loin Lai Autonomous District Council aiawh zung in LMG a dirhnak ah hin lungawmnak tampi ka ngei. Mah hi tuzaan ah khan kha kan pastor hmunset kan hman piaktu nih lamkaltu a relmi ah khan kan hngak te ko la le makha zong kha chim kan i rak i tim ve mi keimah zong nih ka rak i tial ve mi a si. Mah cu pin ah cun mah hi kanmah kan Lai holh le kan Lai phun sullam ka ruah tawn ah hin Isaiah bungkua lal thar a chuak ding mah hi ka lungthin ah nganpi in a um tawn. Zebulun le Naftali cu a hlan ah cun ṭihnung ngai le mi nih zeihmanh an rel lo phun kha an si. Kanmah zong kan si ve ṭhiamṭhiam. A hlan lio ah kan chairman nih a chim bantuk khan Lai si zong kan i zahpi, kanmah holh zong holh ngam lo minung kan si. Sihmanhsehlaw tu ahcun Pathian nih kan hnam, kan miphun le kan ram hna an kan ṭhanter ve cuahmah ko. Mah hin keimah zong ka lung ai lawm tuk. Tu 24 hours kanmah kan Lai khuapi i Lai holh channel cawn khawh, on khawh a si hi lung lunglawmnak tampi ka nei. Ma cu tinah LMG lawng si loin chairman nih chim bantuk khan KTV zon a ngeitu Pu Ti Za Kung le a chungkhar sin zongah lunglawmnak tampi Laifa nih hin chim ding kan ngei ti kanmah ka ruahnak ah a um tawn. Tuzaan ah hin mai caan kan hman ding ah hin keimah zeithla ka chim la, keimah nakin upa deuhmi zong nih le kan Lai lungthin a pumi kan upatmi Reverend E.F. Sang Cem te hna nih mei onnak program hi hmang sela ṭha hnga lo maw ti ruahnak ka ngei tawn. Sihmanhsehlaw LMG hruaitu committee nih keimah caan nan ka pek ruangah hin ka lung ai nuam tuk. Nan duh ning in bia ka chim kho lo ti tete ka phang ngai. Tu kan pastor nih a chim cang bantuk khan lamkaltu 17 a fa 26 ah khan a timi a ṭialmi cu minung pakhat chungin miphun vialte kha a ser hna i vawlei cungah hin khua a serter hna. A hlan kan ca le an umnak hmun kha a khiahpiak hna ti si. Kanmah Lai zong hi kan si ve tluk. Kan pi, kan pu, kan nu, kan pa nih an fel maw an fel lo si loin Pathian nih phun ah an kan ser ve le kan umnak ding ram an kan pek ve. Vawlei ah Government of Lairam um rih lo hmanh si law, Ai Autonomous District Council Pathian nih an kan pek. Mah cu kan umnak ding ahcun ram an kan pekmi an kan khiah piakmi chungah ummi kan si. Vawlei pumpuluk ah hin ahote hmanh nih. Cozah maw autonomous maw neimi mah holh i holh kho lo cu kanmah Lai bak cun um la lo. Kanmah Lai lawnglawng te hi kan si. Mitlau kan si ti. Sihmanhsehlaw tu ah hin Pathian nih kan chim cang bantuk khan Isaiah bung kua i kan rel ahcun hun hnuhnung ahcun makha ka van rel tuah ka van rel ta la lo ko kha Isaiah bung kua Zebulun le Naphtali phun umnak ram nih nihin hlan ahcun ningzahnak an rak phan nain hi ram nih hin hmailei ahcun upatnak a hmu lai. Cu ram cu Mediterranean rili i aa thawk lai i nichuahlei ah Jordan tiva ral tiang miphun dang an uknak Galilee ram hrimhrim tiang a phan lai. Mui lak i a rak um cangmi hna nih khan ceunak nganpi a hmuh cang. Mah cu kanmah phun hi kan si ve la ti ka ruahnak ah um tawn. A chim cang bantuk khan hlan ahcun Autonomous Council kanmah te kan ngeihnak zong kum 40 a si cang. Sihmanhsehlaw kan zung zongah khualak zongah mah holh i holh kho lomi zat kan si. Mei phun tlau kan si lo zeitlak kan si la. Sihmanhsehlaw Pathian nih an kan sertu nih ram an kan petu nih mah cu ti ringawt i mi tang i i dawh mi tang i zaam ding ngawt an kan ser lo. Mah cu tak cu tu ah hin Pathian nih hika zawn nih Isai a chimmi hi a chimnak a sullam tak cu lal thar chuak la tinak mah kha si. Sihmanhsehlaw kanmah phungrang zongah mah hi si tlat in kei nih ka ruahnak ah a um tawn. Mah cu vang cun tu ah hin kan hnam cu tu a hram kan thok. A hram tu kum sawm, kum zia, kum thong hi le hleithum kan kal ah hin a hram kan thok ve cawh si cu. Mi nih khi thlapa zong an kai cang. Miphun cu kan miphun cu tu a hram kan thok ve cang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an kan hngalhpi la le a ram kan thawhpi a si ti hi tuzan i hika a rami le lenglei a rak zongmi TV live i rak zongmi zong nih hngalh cio hna usih. Mah cu a ṭhang khawhnak ding le a tlamtlin khawhnak ding i a ṭuantu ding cu kanmah kan si. Mi nih an kan ṭuanpiak la lo. Israel pa nih maw, America pa nih maw, British pa nih maw an kan ṭuanpiak la lo. Kanmah nih kan ṭuan ve a hau la. Ti kha ruahnak ah nei cio hna usih law cuticun mah cipuai ah kanmah kan ṭuanmi te ka Pathian nih thluachuah an kan pek la le mah hi nakin a karh chinchin la kan tefa kan fale kan ngakchia tui ngakchia si liomi upa an von si tikah cun mah hi tui a hram kan thokmi nih hin a hruai te la le hmailei ahcun kan fale nih Laifa simi an rak zahpi tawnmi kha an zahpi ti la lo ka zahpi la lo vulei pumpuluk ah Laimi ka si ti bantuk khan ma cu kan hmailei i a um ding a si la ti keimah ka ruahnak ah a um ve tawn. Tuzan ah hin Pathian nih ram kan pek phun an kan dirh ma cu a kan dirhmi tlau i rei tuk kan rak kal cangmi Pathian nih hun hnuhnung ah kanmah hun thar an kan pek ah hin lunglawmnak tampi ka nei. Mah cu pinah Lai Autonomous District Council zong nih kanmah kan holh i kan holh khawh ve nak dingin tiin Lai Autonomous District Council zung zong nih cozah zong nih zong saza zong a lak cuahmah ko a la zel te la tu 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 hun i kan ngakchia primary stage zong siseh middle stage zong siseh mah hi nih Lai holh an thiam ahcun kan hmailei ah Laifa kan sinak tein vulei ah vulei pumpelik ah kan kal khawh ve la ti kan hotu le nih ruahnak an ngei. District Council zong nih fakpi in Lai holh le Laifa kan sinak kan ṭhancho khawhnak dingin rian a ṭuan ve cuahmah ko ti zong cu ka chim duh. Cun kan kan hun ser kan pastor nih an kan chim bantuk khan kan unau le lenglei ah foreign ah mi tampi an um. Mah cu kanmah zong nan kan hngalh bantukin America hna kan va kal ve. Kan unau le nih an kan dawt tuk. Cinzah ka si ka ti cun kai hngalh bal lomi Cinzah nih khan cun thisen chuak khat bantuk tein an rak kan zoh. Kan nu hi Khup Lian a si le Khup Lian mi nih cun far taktak ah khan an ruah. Cun ma cu pinah an kan dawngnu nu hi Hlawn Ceu a si. Hlawn Ceu zong nih khan anmah an anmah dawng le taktak zoh in an rak zoh. Mah cu bantuk cun kan phun kan miphun hi mi tangah i dor in mi tangah kan ngaih bantuk khan ṭih ngai in kan um. Sihmanhsehlaw tu ahcun vawlei pumpuluk i super power a neimi America ram zongah kan unau le hna hi 30,000 kan i 40,000 hrawng an um cang. Mah cu bantuk mah cu pinah Australia hna, Canada hna, Europe hna, Malaysia hna tam tuk an um cang. Mah hi te nih hin an fale nih tuah zung an kai lio, sianginn kai an siangkainak i an cawnmi mithiam ngaingai graduate hna, master degree hna, engineer lei zongah an chuak pah tu ah hin. Tutang i kum 10 a kal nolh tikah cun tam ngai an chuak te la. Mah cu nih cun mah hi kan ram tu i Bangladesh le Myanmar le India ram i cheudari ummi international boundary nih an kan ṭhenhmalmi hi pumkhat te ah an kan chiah ni zong a um te la. Government of Lairam timi hi vawleicung pumpuluk i Laimi i pumkhat i hmunkhat i kan umnak caan zong pha a tlung ve te la ni khat khat ahcun ti ruahnak tampi ka ngei. Ma cu pinah US lei kan mino pawl he zong kan ceih ti cu hika Lawngtlai TV khan nan rak zoh ve in ka ruah le makha zongah ka chimmi cu Laifa hrang ahcun vawlei pumpuluk ah Lai kanmah te i cozah kan neihmi cu Lawngtlai lawnglawng a si. Halkha Facebook hna ah mah kha ka biachimmi kha ṭhenkhat nih Halkha zongah Lai cun tam pei Lai khuapui pei a si an ti. A si ko. Sihmanhsehlaw Halkha ah khin kanmah Lai min te i cozah maw zeimaw village autonomous council maw zeihmanh a um lo. Vawlei pumpuluk i ummi cu Lai Autonomous District Council mah hi Lawngtlai lawnglawng hi a si. America zongah kanmah nakin an tam. Kan kan pastor pa nih a chim kha hika Mizoram ah Laifa Autonomous District Council i minung a ummi cu Chakma he Bru he Tlanglau he Bawm he Pang he Vai he kan i kop. Kanmah lawng te hi 30,000 hrawng cu kan si mai thei. Mah cuka i 30,000 hrawng kanmah nak tam lenglei ah an um a si. Mah cu bang cun cu zong nih cun zeihmanh anmah kanmah phun min te i sinak zeihmanh an ngei lo. Kanmah te nih kan neihmi a si. Lawngtlai khuapi ah nikhat khat cu mino pawl i tonnak zong kan nei la ti ruahnak saupi ka ngei. Kan Y Central Y le le LSA pawl he committee hna tawlrelnak hna kan nei te la le anmah zong ika lei hon kha an caak ve ngai. Lawngtlai Lawngtlai an rak hngal hu ha lo. A chan cu anmah khika Falam te Halkha Thantlang khika lei kan i Malaysia Malaysia tang i US direct Mizoram lei thawngpang zeihmanh a thei lomi kha mi tampi an um. Cun mi Mizo zong a thei thei thak lo minung tam. Mah cu nih cun Lawngtlai khuapi hon zong cu an duh ve ngai ko. Pathian nih caan ṭha an kan pek te la le nikhat khat cu hika lei Lawngtlai hin vawlei pumpuluk in mino pawl hi i tonnak hna kan nei te la. Mah cu nih cun mah hi kan phun a ṭhanchonak ding ah tampi rian a ṭuan la ti ruahnak tampi ka ngei. Tuzaan caan ṭha le caan sunglawi an kan petu LGM le kan Pathian sinah lunglawmnak tampi ka nei. LMG dam peng ko seh. Kai lawm. Chaklei kan pa a simi Reverend Dr. Duh Kam nih internet ah bia kan thlahmi a um. Cucu America i a ummi Lai mino na pawl sin i a chim tawnmi a si. Ni nikhat khat ahcun Halkha College le Lawngtlai College ah Mirang ca nan chim te hna lai. Fak piin ca i zuam u tiah forhfialnak bia a rak chim. Le tu i kan Chief Guest i chimmi he khin pehtlaihnak tampi a ngei tiah ka ruah. nannih audience pawl zong nih nan rak ruah ve ṭheo la tiah ka zumh. I hi kan ram le miphun i ṭhanghṭhanak rian kan ṭuannak ah hin nihin ni i kan ram hruaitu a simi mawhphurhnak a ngeimi responsibility a ngeimi hna nih hin zeitluk in thla an ruahnak an lungthin an pek ti kha hma kan sawnnak ding kan kalnak ding ah tampi kongro a su dingmi thil a poimawhmi ding dingmi thil a si ti kha ka van chim duh i an cungah hi mawhphurhnak tampi hi rian kan ṭuannak ah hin a hngat ti kha tuzan zan caan zong hin anmah nih zeicen thla a tak in an canter ti kha an rak i check ka duh. I Pu Sing Lian cu i tuzan zan caan i zung a kan on piaktu le bia ṭhaṭha a kan chimtu, forhfialnak bia kan chimtu, Laimi pumkhatnak ca siseh, LMG ca siseh, na cungah kan i lawm. Hi khua ah hin i biachimnak caan i a dongh lei ah kan on te la timi kha chim ka duh. Minute 5 a si maw, 10 a si maw, biachimnak tu i a hun chimmi cang zong kha nanmah phurnak tampi chimcakmi nan um ko la tiah ka ruah. A donghnak ah caan rem a um tikah i biachimnak caan a duhmi ca kan hun te la ti kha nan lungpil ah rak um seh ti ka chim ka duh fawn. I tu cu hla a kan sakpiak ding i ke Lalthanpui kan sawm hna usih. Lairam. Zei. Nu nih nun ti ma kha pi tinak na si pi e pi tinak si Pi K Lalthanpui na cungah lungumnak tampi kan ngei. Na hlasakmi nih tuchun ni chaklei kan unau Laimi dirhmun fiang tein thlanglei Laimi an unau sinah a kan chimfian caah kan i lawm. A phuahtu Kio Hmung sin zongah lungumnak tampi kan ngei timi zong kha a rak zoh ve ṭheo lai tiah ruahchannak ngei buin lungumnak bia kan chim duh. Ni lawm. Atu ahcun LMG a rak thawknak ding le a kal umdan ding, a chun ṭhut le dir zongah a ruahnak a rak hmangmi, zan i zongah mitkuh cim lo i rak um tawnnak a ruang bik LMG nihin ni i a dirnak konglam le a kal umtuning chim ding in Pi KR Chingpui kan chairman kan sawm hna usih. Chairman le kan bawi khual Lai Chanel a kan on piaktu le tuzaan caan a kan hmanpitu kan u le nau vialte nan zapi lakah lawmhnak bia ka chim le lawmhnak kut kan tlaih hna. Tuzaan ah hin kei hi cu bia chim lo ko ning ka ti nain kan meeting ah khan chairman pei na si cu chim ve ko an ka ti le chim ding hi tam tuk nain a tlawm khawhnak chung in ka van chim la le 2012 September ni ruk i hi LMG onnak kan neih ah khan tlawmpal cu ka chim cang ve. 2008 tang khan ka lung ah hin in zeithlalai khuapi a si ve ṭung i Laiholh hi pakhat hmanh a ring hnga lo ti kha ka tuak tawn ve. Cun Kukungte hi KTV zon neitu sinah hin a Kungte nan nan local channel ṭang tal hin thawngpang thar hi Laiholh in phuang ve hna selaw mah cun innkip nih TV kan neih hna le channel pakhat hna hin kan hei chiah ve hnga le thawngpang thar Laiholh i an phuan ahcun kan Laimi phun hi atu nakin ai ṭhang deuh suaumau la dah aw ka ti le Kungte nih khan a ka pi control room hna kan ṭhial la le cu tikah cun ruah kan timh te la a ti le nain an van ṭhial le harnak tampi an ton caah khan ti kho hlei lo le MDC a hung tin ah khan Kungte MDC na si lawmnak ah Lai channel hi tuah u tuah u si ka ti hoi le pi kan inn hna kan van sak ṭhat la le kan tuah te la a ti le caan kha a liam lengmang le mah te nikum July thla ah khan Kungte nih cun ka pi na chimmi kha ka lungkil ah hin a um peng ko le cucaah cun zeitin dek Mahka kha meeting in maw na tuah la maw zeitin dek na ruahnak kha ti puitlin kan timh la ma rak la ne ko a ti le cun tuzaan i kan secretary i a phuanmi hna bia kha kan i au hna le kan voikhat kan i auhnak ahcun pali nga te lawng kha kan kal le Amah belte cu hnu cun meeting voi hnih kan neih ah khan a 18 hrawng cu kan kal ve ko. Mah cu ahcun Lairam Media Group hi dir hna usih ti kha an ti le mah cu ṭang cun thawngpang thar zong kha phuan siseh kan ti. Zeihmanh kan nei ṭung lo le a min a min fang i chim ka duh Newson kha Doordarshan correspondence a si le amah nih khan a camera zong kha a thawh le zeikip kha hluai tlai in amah ta kan i hlan le hi atu kan secretary tlangval Lal Hmun Mawi le Newson nih khan hma an lak le thawngpang thar kan phuan lai a hmasa cem le bang cun zan khua an dei ko. Zan khua dei khan hiti Mar holh i thawngpang thar kan theihmi le kan hngalhmi kha Lai holh khan an leh le ma cu an leh hnu ahcun computer ah khan a hei chiah le ma cu hnu ahcun an hei phuan le maha phuan an tim zan a hmasa cem a phuangtu kha nungak Par Lian a si le Par Lian zong kha a thlan hripi nih hin a peih tawn le cuti khop cun in khua kha an dei tawn cu bantuk cun in hrang kha an rak thok le cun LMG News kha Laiholh in phuan a si ti an van theih khan Canada ṭangin tlangval Joseph nih khan mah zei khan an herh cem la a ti le tu cu microphone a chan cu TV kan van news kan van tuah ah hin thawngpang a dangdang ṭang hin theih a si tawn le arkhuan hna bawkngen hna zong kha Cucaah cun mahakha theih lonak deuh kha kan duh le kan herh cemmi cu microphone kan ti le tlangval Joseph nih khan nikum November thla ah khan microphone kha an kan cawkpiak le cun kan secretary i a chim bantuk khan i a bik takin Pi Ngun Nun Sang te Nungak Biak Siam te hi an i peknak a ropui ka ti le kan kan min chim hlah an ti nain ka chim lo kho lo. Annih pahnih nih hin in thonghra nak cuang hi an thawh si phaisa kha hramthawknak ah khan cuti khop cun in an i pe le ti ding zeimaw supsap kha tam ve chuchuah le zung kip ah kan kal le donation kha kan khon le mah cun generator hna kha kan cawk le Cun tukum June, July thla i USA kan kalnak ah khan an kan komhnak le vei ah khan LMG kan tuah ning le kalphung hna kha ka hei chim ve tawn le makha ka chim tikah khan kan unau le nih khan in ṭha kha an rak ti. Cu pinah email khan an hei kuat le annih an internet hna kha ṭha le kan um lio zong khan ka kal hlan ah khan ka hawile sinah khan in a ṭhat khawhnak chung in vote hawh kan kuat nan tim lai. USA kan unau le hna nih hin theih an duh ve la ka ti le.